mukhonzo khala kuti muli ndi mafunso ena a current affairs kodi chakuti chija chutani mwina ka 20 minutes akaka ona minister you indulge us 20 minutes imene tikhonzo funsana kuti izi zathize za traders kodi pali mafunso ena okuti munachayo mundiyimbira foni mawa nditengerepo mpata kuti majeza ake omwewa mawa ndikhala ndi mina kumajowajowa kwina mpata umene tifunseni mafunso aja anything to do with your government Kathe alibifunso mene ukundiyang'anirapo zikuoneka kuti kuchipani chomwe alokhudzidwa kwambiri mpaka kumati achitanirizayi kukoma nakumviri koma kuchipani zikuoneka kuti kuchipani zikuoneka kuti akukhudzidwa kwambiri ndi maclaims onena kuti mbomamu muli umbava tinene kuti chimenecho nde kuvomereza kuti kulidi umbava kubomako sinanga the party seems to be very concerned kuti ngati mukunena kuti kuli umbava mungotola pasudi ndo muchoke mu mbomako ndikuchita concede kumene kukuna kuti umbavado ulipo komanso bwanji ngati potingana kuti current affairs bwanji nkhani zokhudza boma kuchipani kukuoneka kuti ali very much concerned to extent kumauza not kuapempha ausi kuti atole pasudi ndo komanso what do you make of what Ausi has been saying recently? What do you want me to ask? No, thank you very much. I think pazifukwa zochuluka ndipemphe kuti akutrade nkhani zimusankhire nawe mandiole nkhani zimezi ndiyakhele alright nkhani ya motorcade kuti pasunthidwapo china chake imene ena anandifunsa masana ano ndipo ndinazo kuti ndikuyembekezera a PS aku office imeneyoyo kuti akhonza kufotokozerapo ngati pasunthidwa china chilichonse akatifotokozera kuti pali kusintha kwa china chilichonse zimenezo ndiye kuti tiyankhanaso mafunso kuseriwa kuti kodi nzoona kapenayi komanso kuti tingachite chani to make sure kuti that office ikukhalabe mmene malamulo anayikhazikitsira kuti zisamalidwa motani because zimene zimakhala attached to the office of the presidency yonse ndi zinthu zokhazikika malinga ndi mmene malamulo amakhazikitsira so zimenezo sizimasunthidwa mwachisawawa nzachikhazikikire zimenezo nkhani zokuti achipani akuyankhira bwanji nkhani zokhudza tendizivomera as Malawians kuti anthu amene timapezeka tili mbomafe timakhalanso ndifa kuchipani ndipo pamene ndili kuchipani nali lero pa campaign trail nda president we had whistle stops kumene kuja nkhale makaka ndinavala achipani koma kuchoka kumene kubwera kuno takavula zimene zija koma munthu wake ndi Moses Mkhwemwe uja amene masana ano tamuona akupanga zachipani koma mbali nayo vala jaketinso yakuboma ndeti zisiyanitsa zimene zayankhulidwa pa political podium akayankhanso andale zisiya andale aziyankhana mukhoza kuvomerezana nane kuti we have the vice president amenenso ndi president wa chipani and kumene amayankhulira zimene mukunenazo ndiye kuti ndi kuchipani ndiye adzipani ayankhana ineyo ngati panayankhulidwa china chokhudza ngati panayankhulidwa china chokhudzano kuti kuboma right like munena zoti what does government make of the other claims ngati boma ndife othokoza kuti chimene president chakwera wakhala kumanena kuti mdziko muno mulikatangale maofisi ambiri the presidency now yonse ikuyankhula chinthu chimodzi ndikuti onse amene ali mu presidency muja akuyankhula chinthu chimodzi imene president chakwera wakhala kunena kuti mdziko muno mulikatangale koma what we need sizongonena koma tiye tigwirane manja tithane ndi katangale ndi Malawi amene ali kunthalire Malawi amene ali kumalaka chimene amayembekezera nchakuti inu takuyikani pa mpando ndiye kodi inu amene muli pa mpandono mudzingotiuza kuti kumene kuti katangale kapena tsopano muyamba kumatiuza kuti katangale uja ndi uyalapa nyumba tumapezeka kuti ine potuluka jaketi yanga yajeka zoti akhoswetuyo amayi sheti ya mvano yajeka khoswetuyo mwana sukulu ya uniform yajeka khoswetuyo ndetonse kumanga kuti nyumba muli khoswe tivomerezana because ine jaketi yanga inachedwapo mulidi khoswe
amayi amva najudaba mulili khoso nyumbamo mwana uniform ajudaba mulili khoso nyumbamo koma I mean, is that what we want? Tidzingoza na nyumba muli khoso koma we are waiting for that day when aradzaruze khoso uja walowa boili ndete ndipo that's what we are waiting for. So amalawi tizidikiria chimene chocho tosefe tikunena zomwezo achakwera kunena zomwezo a vice president akunena zomwezo ma ministers vetu kunena zomwezo koma amalawi akuyembekezera kuti tsiku lina lake tatulozerani khoso uja walowa boili ndipo tonse tenditsekere timuphe khoso amene. So we are happy kuti even the vice president akunena zimene zija ndipo takondwa kwambiri kuti he is willing to go beyond kumangoti nyumba muno muli khoso akuti atilozera kuti kuli khoso kubowe tosefe takonzeka tikaphana naye khoso amene akangotolozera. Pali mafunso ena? Ambuye akudalitseni. Abusa tapemphere ajakulanda sinodi tipatseni pemphere.